Hello، معكم نهاد. عندي صفحة اللي فيها 146 ألف متابع، Univers de نهاد. راهي 9:30، واليوم في جو بلوس حنديكم معايا باش ديكوفريو كيفاش une influenceuse algérienne تجوز la journée تاعها. نوض en général entre 8h et 9h. نروح directement ندير le petit déjeuner تاعي parce que je peux rien faire de ma journée si اذا ما كليتش ولا اذا ما شربتش حليب. دا نط بكري en général ناخذ les œufs avec de la galette ولا الخبز ونشرب قهوة حليب بالكاطو، هذيك ما تنحاش. Même كي ناخذ ال petit déj تاعي، التليفون ما نطلقوش. Soit je prépare le concours du jour parce que en ce moment راني دايرة un calendrier de l'avent في انستغرام. Du coup, كاين كل يوم concours, je dois l'organiser, je dois récupérer les cadeaux ولا programmer les publications. Donc كوديا خدمة، donc je lâche pas. كملت ال petit déjeuner تاعي، دوكا راهي 10. Normalement, d'habitude je finis mon petit déj en 15 minutes، اليوم راني شوية ثقيله. Du coup راني رايحة نوجد روحي باش نخرجوا. Je vais me maquiller. En général, ça prend pas beaucoup de temps, 10 minutes هكاك parce que مانيش كيما زمان et je me maquille pas autant. La plupart du temps نخرج بلا maquillage. Enfin, pas la plupart, mais quand كيما يكون à part l'institut كي يكون عندي d'autres choses à faire, je me maquille. Mais كي نروح غير l'institut, ça me dérange pas de ne pas le faire. Je suis prête, côté maquillage كملنا، دوكا نلبس ونروحو. C'est bon، هي 10:10، اني واجدة، ندوزو برك عند ماما اللي هي البنكه نريكوبيري دراهم ونروحو. ميلو، هيا ماما، يا salut maman، j'ai besoin d'argent. عطيني دراهم، لازم نروح نشري les produits. خا qu'est-ce que tu fais؟ OK. Fais bisous maman، fais bisous maman، fais bisous maman. Non، هيا ماما، هيا هيا هيا، à toute، salut. Alors هاي 10:30، دوكا رايحين نديماريو باش نروحو نشرو des produits. خصوني quelques produits في l'institut، donc نروحو نشروهم. Alors دوكا on va faire une petite story pour dire bonjour et نقول لهم واش راني حندير، parce qu'en vrai نقول لهم كاع واش راني حندير في ma journée. Donc on va faire ça. Hello، j'espère que vous allez bien. انا ça va الحمد لله. اليوم ما خرجت بكري، j'ai un peu traîné. دوكا راني رايحة، je vais aller acheter quelques produits اللي راهم خاصين في l'institut et descendre directement. Ah oui, je dois aussi récupérer le cadeau تاع un des concours. لازم ندوز لدير خادم نريكوبيريه. En vrai, كيما نبانش un jour ou deux, on m'envoie des messages يقولوا لي ما بنتيش اليوم، واش كاين؟ ان شاء الله ما يكون غير الخير. C'est ça le truc Instagram, il y a des abonnés vraiment vraiment très bienveillants. Du coup, on aime bien leur donner de nouvelles et leur montrer واش نديرو في nos journées. Alors انا لحقنا وين نشري les produits، راهي قريب ل 11، donc نهبط نشري vite fait ونعاودو نطلعو parce que je suis très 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 en retard. Bonjour. Ça va, vous allez bien? Merci, et vous? الحمد لله. Comment je peux vous aider? Alors, déjà, est-ce que vous avez ramené le produit pour Le Sugar Effect. Exactement. Exact, oui. Alors, il Il m'en est faudrait un, s'il vous plaît. Aussi, ah bah, du coup, des buffers. Les buffers. Petite caisse. Il est à l'intérieur. Et ça, c'est votre monnaie. Merci. Avec plaisir. À bientôt. Alors, j'ai fini mes achats. C'est bon. Je viens ici en général une fois par mois. دوكا راهي 11:10، نروحوا عند un des sponsors تاع le concours. On va récupérer le cadeau d'aujourd'hui. Merci. C'est bon, on peut y aller maintenant. Là, ce qu'on va faire, c'est qu'on va نروحوا directement à l'institut parce que صح راني retard ولازم نلحق. من قبل راني نعاود لكم راني retard, mais en vrai, d'habitude نلحق بكري l'institut وشغلاتي نفريهم vraiment plus tôt. Du coup, يلا. انستغرام عاوني بزاف باش نحل l'institut. Maintenant, c'est un investissement personnel. C'est pas. En fait, أنا, je fais pas beaucoup de partenariats. J'en fais vraiment rarement. En fait, c'est les abonnés اللي عاونوني، ماشي vraiment Instagram. Parce que franchement, ils m'ont soutenu et ils m'ont montré que أنا capable ندير حاجة كيما هادي. Et الحمد لله, j'ai réussi à ouvrir mon institut. C'est bon, on est enfin arrivé à l'institut. راهي midi et demi. Donc on va rentrer. Il y a des clientes à l'intérieur. Pour respecter leur intimité. Salut tout le monde. Je vais vous montrer واش جابت لي une cliente. Vous savez pas à quel point je reçois beaucoup de trucs. كل cliente تجيب حاجة في يدها et cette fois, regardez. C'est toi la plus belle des roses. C'est trop beau. Ça me touche, vraiment ça me touche. En plus, il est magnifique. C'est l'avantage d'être شوية معروفة في les réseaux et tout, c'est que les clientes qui يجوك, on dirait يعرفوك. On dirait راهم جايين عند صاحبتهم ولا. Et à chaque fois, j'ai ce genre de petits cadeaux. Surtout de la cliente en particulier qui est adorable. Et à chaque fois, تجي تجيب حاجة. C'est trop gentil. C'est important déjà de rester présente sur les réseaux. ما نقدرش, je peux pas me permettre, surtout في l'Instagram تاع l'institut, لازم tout le temps يكونوا des publications, tout le temps. Du coup, واش نشوف لازم نفيلمي. En général, je reste à l'institut واحد 3-4 heures de temps. Si c'est pas toute la journée. En fait, نخرج uniquement كي يكونوا عندي عفايس نديرهم. Parce que pour la plupart du temps, c'est mes abonnés اللي يجوا. Du coup, ماذا بهم يلقاوني هنا. Et je fais de mon mieux باش à chaque fois qu'ils يجوا يلقاوني هنا. Comme ça, ils sont entre guillemets rassurés. Les influenceuses, en général, عندهم la réputation تاع فنيانات, طلابات, طلابوز. D'ailleurs, c'est une influenceuse qui a sorti هاد le mot تاع طلابوز. Je pense que راكم شفتوا la journée تاعي. Je passe pas mon temps وانا قاعده. J'aimerais bien, ما كاش اللي ما يحبش يجوز كاع la journée تاعو قاعد, mais en vrai, non du tout. ماشي كاع كيما يهضروا علينا. La plupart يجروا, la plupart ils lancent leur business. Pratiquement كاع les influenceuses, ils ont utilisé Instagram تاعهم pour passer à une étape supérieure. Alors, j'ai fini واش كان عندي ندير في l'institut. راهي 17h. Du coup, là, نروحو للدار parce que مازال لي quelques petits trucs à faire. حاجة واحدة en vrai et كنت حبيتكم تشوفوا comment ça se passe. كما شفتوا مقبلات, on est parti chez mon partenaire Saint-Germain et رحت récupérer le cadeau du concours. Et دوكا واش لازم ندير, c'est نصور justement les cadeaux qu'il a offerts. هادوما حندير بهم un concours parce que en fait, كيما قلت لكم, j'organise un calendrier de l'Avent وكاع شهر تاع décembre jusqu'au 31 كل يوم il y a un concours في Instagram. Et à chaque fois, عندي des partenaires différents. J'ai voulu organiser ça, c'est en quelque sorte pour remercier la communauté تاعي. و voilà, je voulais vraiment quelque chose qui puisse faire plaisir للمشاهدين. Du coup, دوكا نحن نصوروا ال cadeau تاع ال concours باش نقدر نبوستيه و voilà, هذا ما كان. Hello, j'espère que vous allez bien. C'est le moment de lancer le concours du calendrier de l'Avent تاع اليوم. Encore une fois, c'est Saint-Germain qui vous offre un joli lot. Franchement, vous allez adorer. Pour participer, c'est comme d'habitude. La journée خلاصت. Je pense que بزاف الناس راحين ils vont se dire que finalement les influenceuses ماشي نهار complet هما في التليفون, ماشي نهار complet هما ما يديروا والو, يديروا غير les placements. En fait, derrière عندنا حياة. كيما نتوما تروحوا تخدموا, حنا تاني نروحوا نخدموا. و des fois, c'est vrai qu'il y a des journées chargées اكثر من واحد اخرين, بصح pour la plupart du temps ما نحبسوش. انا personnellement عندي بزاف ما درت grasse matinée, عندي بزاف ما رقدتش حتى ل tard, نوض بكري و j'ai toujours au moins un truc à faire في النهار, mis à part l'institut وين نجوز فيه كاع la plupart de mon temps. و en ce qui concerne le téléphone, نحكموه quand on a besoin de publier. ماشي parce que publier peut-être une demi-heure de story par jour que أنا كاع la journée فيه. Vraiment, on publie uniquement les choses importantes. Donc voilà, j'espère que هاد la journée اللي جوزتوها معايا حتبدل لكم رايكم على les influenceuses اللي بزاف ما يحبوهمش, بزاف يقولوا بلي ما يديروا والو في حياتهم. J'espère que ça va vous rassurer et voilà.